veel kord maavanema ühel osakonnal on kontroll kohalike omavalitsuste õigusaktide täitmise üle. Jaate, see on ühesõnaga. See on detailplaneeringute koostamise üle järelvalve, mis oli. See, mis tema andis veaks kiidu, see ei olnud haldusakt, mis kohustas täitma seda. Saate ükskord must aru? Ei, ma ei rääkida. Ja meie hääletasime kui seda ju tegelikult, meie arutasime selle üle. Aga kuulge, mille üle te siis nagu neid otsuseid langetate? Kas seaduste järgi või kellegi nagu soovituse järgi? Ei, no see oli ju see staadium, kui me nagu uuesti osad protestisid, see oli ju see staadium, kui ring oli maavalisus. Aga enne seda, mis toimus, seda detailplaneeringut poleks saanud algatada siin? Enne seda mina ei mänginud kellegiga kokku, vaid hääletasin täpselt nii, nagu mina arvasin südametunnistuse järgi ja õigusaktide järgi. Kogu lugu ärge pange pahaks, aga läks nii. Ja pärast ma leidsin, et miks ma tegin enne niimoodi, miks ma peaksin pärast tuulelipuna käituma. Ma praegu küsin, kas midagi ole teha? On praegu sõltus kogu see, ma ei mäleta seda. Kõik see, et oleks saanud kohe oma vea parandada. Ja see on kohe volikogu, oleks saanud no, kohe ma oma vea miks meie parandada. Oleme nüüd praegu sõltunud? Aga ajavest, no mul on kaasast, no, no tõeliselt me ei olnud valmis minema ja muutma oma õigusakti, milles me olime enne olnud eeldunud, et see on õige. Mida toetas ka veel maavanem takkajärgi. Miks me peaksime nüüd teistmoodi siis hakkama hääle? Teie ei ole majanduskomissioni liitme. Ei ole tõesti. Teil on oma volikogus majanduskomissioon. Ja Roman Kusma on majanduskomissioni liige ja tema seletas kõik ära lahtes, on aga 4 meetrit piiris. Nii, aga tema, kes siis on? Ega kultuurikomissioon ei saa otsustada majandusasjade üle. Sõna võtab ikka see juht maksama. Toovord mina saingi sellest samast asjast hoopis teistmoodi aru ja jään enda juurde kindlaks. Seadus ütleb seda, et seda kooskõlastust ei ole vaja. On. Kui seadust ei rikkuta, ei ole vaja. Kui on ühe... Ma ütlen teile, mis see siis on teie arust? Huvitavad isikud, huvitavad arvesse võtta tasakaalustamine. Mis see on? Mis asi see on siis? Mis asi see on siis? Ma arvan, et hääletas volikogu ja kindlasti meie kahe otsus oli oluline, aga ma ütlen, mul ei ole seda protokolli. Kuidas see arutelu seal... Aga see haldusmenetluse seadus, isegi vaide menetlus. Kaks naiste rahvas siin nii kaalukad on volikogu seal. Ei. No jah, aga selles mõttes... Mul on lihtsalt kahju, kui inimesed ikka ei saa aru oma vigades, mis nad toime on pannud. 10% volikogust ikkagi. Oi, jube! Kas me saame midagi kokkuvõtte teha? Juba 1,5 aastat kehtestamisest läinud 26 märtses, aga nüüd on sõnaga juba 16 oktoober. Ja ikka ei teataks ole. Enam ei ole võimalik katkestada. Kuidas nii? Igal ajal saab kuulge kulla. Kui on ikka kohtuinstantsi juba antud, siis tuleb kulla, et see lahendus saab ära. Kuidas te kõlgate siin vahepealt? Teate, mulle ei ole kaasas seda. Igal ajal saab haldusakti andnud haldusorgan tüüsle kindlaks teha. Igal ajal. Mille alusel? Mille alusel? Mille alusel? Sõna vabandan, kell saab 5 ja korralumele. Mitte midagi asja ei ole. Ei ole vaja silma pilgutada. Mina tean, mis ei ole. Mina tean. Ja. Ei, me tuleme, peame iga volikogu istungil siin käima, ausalt öeldes. Me siin praegu räägime, see ei maksa mitte midagi. Paperi, kõik, mis on juba tõestatud. Paperi maksavad, mitte see jutt praegu, mis me siin räägime. Eks ma seda tahtsingi praegu öelda, et ikkagi mina ütlegi jääksin ootama ära uut otsust. Teate, mis ma ütlen, ja see on mitte Euroopa kohtusse. Kuulge, vaadake nüüd ise, eks ole aga Euroopa kohtusse. Euroopa kohtusse. Ei vaadake, kui kohtu asi käis. Ma küsisin volikogu istuselt, et kohtus on küll juba nii erokäsitöösõnaga. Et öelge, miks te olete nõud, miks tüüdis kiitaks üle teinud? Miks te olete nõud maksma? Ta ei vastu nõud mulle. Siis käib, siis ma lihtsalt ära oodate. Jah, siin tuleb vasti. Näete nüüd ise. Saite vastu? See on kõik, kui öelgi juba enne. Et põhiline on nagu see, et nad toimetavad siin maksumaksja raha eest või meie raha eest, on ju, ja siis sõidavad sisuliselt nagu inimestest üle, on ju. Ma panin käima juba. Kuidas te kommenteerite seda? Kuidas te kokku võtate nüüd selle kohtumise oma saadikutega, rahvasaadikutega, kes peaksid teie huve esindama volikogus? Mul ei ole lihtsalt sõnu.
tõesti, sõnadest jääb puudu. Et te olete sõnadest nüüd tõstetud siia niimoodi nurga taha. Sest et on ju meie vabadiselt Rakvere linna kodanik on tõstetud ädiselt. Uksel visati välja saalist. Tõstetud siia nüüd niimoodi. See on Eesti riigi alustalade sõnaga. On ju demokraatia, seaduste ülimuslikkus ja vabadus. Need on presidendi sõnad. Meie vabariigi presidendi sõnad. Ja. Ja usaldame oma rahva saadikuid ja sõnaga. Usaldada. No see nagu öeldakse on teooria. Ka. Praktika on see, mida ei saa praegu siin. Jah. Ja. Mida ütleb jurist selle asja kohta? No jurist ütleb seda, et tõesti nagu seadus on üks asi, mille järgi tuleb otsustada, aga teine asja on südametunnistus, et see on tõesti seaduses konkreetselt kirjas niimoodi. Mm-hmm. Et tuleb siis, ta peab kaaluma nagu no, lähtuma mõlemast. Aga kuidas sa kommenteerid nüüd seda otsust, et no, või need volikogu liikmeid, et nad seisid nüüd niimoodi aktiivselt nüüd, nagu mina sain aru, siis oli küsimus selles, et nemad esindasid rohkem seda ärimeest kui siis no. ühte lihtsalt linnakodaniku, et no, nemad seisid nagu selle ärimehe huvide eest, kes tahtis sinna pisikese maatükikese peale ja siis paigaldada selle suure maja, eks ju? No ja võib ka olla see, et asjad aga võib ka olla selline lihtne rumalus, et nad lihtsalt ei süüvinud sellesse asjasse piisavalt. No, tundus jah, et Anne Nõgu oli nagu... Olla, et lihtsalt, et nad ei teadnud. Et Anne Nõgu lihtsalt aga ei ole... Aga see ei vabanda loomulikult, kui nemad on siia valitud rahva esindajatele, siis ne rumalus ei vabanda neid. No, nad peavad ennast kurssi viima seadustega. Jah, miks mul on tarkas, kui palju võltsi on? Hakkas nii on, et ma teate, mul hakkab, ma olen tundlik, nii kui vale tuleb, nii mul hakkab on. Ja midagi teha ei saa. Mul hakkab, mu intuitsioon on nii tugev, emotsionaalne, ma tunnetan, kui inimesed passivad. Ja see on niivõrd ebamugav, et ma ei taha kukku ka puutuda nende inimestega. Tausalt see on üle. Nii kui vale hakkab, nii kui pettud vale. Aga kust seda kantsite? Issa, mul hakkab nii all. Ma tunnenki. Jaa, kohe lähme. Ja ma ei kohe laitsida. Tead, see kõik on selline näite. Ei saa ka ei. Jaa, uksest välja. Ei ole midagi. Jumal, milline näitemäng hakkas praegu jälle pihta. Teate, Inno ja Irja. Aga kus te tundsite seda valet või kes valetas teie arvata? No see Anne ja kõik, see oli, tead, see oli kõik mängitud, seda mind ei petta. Minu meelest see Kirsi on täiesti ära pööranud. Täielikult. Ta ei ole üldse nagu täie, no tal ei ole mingit südametunnistust enam. No mitte mingisugust, mitte, ei olegi. Ärge pahandage mu peale, tead sa, mul ei ole... Ta irvitas ju sisuliselt ta üle ju. Irvitaski. No kaks asja... Mingi Euroopa kohtusse, kuulsid või? No mina olen kogenud seda, et on kaks asja, mis panevad inimesi rikkuma seadust. Ühelt poolt võib olla rumalus ja teiselt poolt võib olla labane oma kasu kaks asja. Oma kasu ja sa ütled õigesti, seda ütles täpselt Tartus ja Musta Sirje büroos, ongi oma kasu või rumalus. Rumalus, nalja teed, juriste maja täis, rumalus, nalja teed see või? Lähme nüüd, ma ei taha kuulata lolli juttu, lapsest saadik, mul lolli jutte ei meeldi, ma ei saa midagi teha, andke mul andeks ja mul hakkab nii all.